So, what's up guys? Karong gabi na guys. Adto mis dagat. Oh. Kani sudlanan. Kani pana. So, manguha mi dito kalimango. Tara guys. Tara guys, padong mi sa dagat guys. Dah naraba ko na to bitin dira. Asa man kasag? Darang kasag guys. Ba? Naman. Nara. Tara guys. Tara guys. Ayo gitu mong sa na. Nara guys, oh nara. Uy, dagan. Tara. Sus, wa man magkaigo guys. Pang. Hindi marunong. Biya tong koton be. Kota. Karir lang. Gamitin sundong. Nandire? Atong ikuot guys. Agay, gipaak na ko guys. Nara guys. Oh, nara, nakuha na. Ngabay usa to. Kapag yun, aman. Guys. Panhakpon tani guys. Asa man? Nara guys, nara guys go. Nara. Hindi ka makatakas, pre. Nara guys. Kasa guys. Nara. Dagan guys, dagan. Nara. Nara guys. Atong hakpon guys, takpon. Tara. Tara guys. Nara. Takpan na guys oh. Nara, sarang. Oh, dakpan. Tara guys. Ngigo kay kong kauban guys. Tara ba yun daw? Lili pagid guys. Sige. Dubula. Dubula. Dubul. Tuh. Dubul oh. Nara guys, dubul guys. Nara. Nara guys. Na. Sige, tere. Oh, ops. Igo, wah. Aw, lagi. Sama cute. Nara guys. Tirahan bebe, ingin ko ba? Ops. Igo. Guys. Mana guys? Libre na guys. Ngigo guys, cute pie guys eh. Dalawa, pre. Asa? Dalawa. Okay. Isa pa, pre. Dalawa, pre. Usak katira, dua kigo. Ah? Chamba. Samba, pre. Chamba na pre. Pre. Napod. Arah deh, Dara pre. Oh, ayan. Pre. Oh. Pre. Be. Ayan, pre. Ang kauban guys, to na nino nang insaka na. Guys. Nawa guys, asa man nimong ko. Sihi. Sus naara guys. Sa ibang lugar, sihi. Sa atin, ihi. Oh, naara. Ano ba yun? Insaka na sa bato guys. Naunsa na ni kung kauban nang nguha naman ni insaka naman sa bato guys. Aray nako. Oh. Masuk guys. Oy.
Punan na mo among kuha guys kay gamay ra among kuha guys. Oo. Among punan og sihi guys. Para daghan. Guys, kada guys ba kana? Oh. Limango guys. Oh, alimango guys, pero di mi mo kanon ng alimango ha guys. Imong kuan? Ha? Oh guys, dako guys no. Aw abi na kog dili kana. Kuan eh? Imo kaon ka kana. Di ko mukha guys. Nang ano imo man ang gipatay. Awa guys, oh. Oh. Awa guys. Ana guys, awa guys. Unsa man na siya guys. Oh. Dako kay guys no. Pero di lang mi muda ana guys. Kay di mo kaon mi ana guys. Makaon man na siya guys pero dili lang mi mukaon. Makaon pero dili lang mi mukaon. Bitaw guys, tuloy na guys, makaon man to guys. O dili man ni mukaon akong kauban guys ato. Kay parehara ko na sila. Nagbunot pa sig lubi kay iya ko nung lubian. Ta, sige gyud. To, yun guys, nara guys ang mga kawal ko. Nara guys. Oh. Na, libre na sodan guys. O sikitipay guys, nagkudkod og lubi. Oh. Nara guys. Oh, nagkudkod og lubi. Tara guys. Mga ta guys.